Sy'n Dwad Dros. Pwy sy'n dwad dros y bryn yn ddistaw ma. Ai man yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn eisa. A pwy sy'n eistedd ar y to, a rhywbeth ar y to. Sion Corn, sef dyma tyr i lawr. Sion Corn neud i helpu fi, dwi di fod yn hogyn da. A dyw yng Nghymru'n ddrwg i fi, fi ddim yn teimlo'n iach. Dwi isio Duw o dan y cael a Baileys yn fy llaw. Sion Corn, tyr dyma tyr i lawr. Sion Corn, tyr dyma, ti'n lawr i siarad efo fi. Blwyddyn yma, dwi ddim isio dim byd aesthetic i ddolig. Dwi isio rhywbeth, dwi wedi bod yn edrych am amser hir iawn. Dwi ddim isio byw yng Nghymru ddim fwy. Dwi isio byw yn Roma, neu yn y Côte d'Azur, neu dwi isio byw yn Rio de Janeiro, efo tequila. Sion, gwna hyn ddigwydd, neu fyddai'n cael geiriau efo dad. Pwy sy'n dwad dros y bryn yn ddistaw ma. Ai farf yn llais a'i wallt yn wyn a rhywbeth yn eisa. A pwy sy'n eistedd ar o to, ar does y simne fawr. Sion Corn, tyr dyma tyr di lawr.